IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Lokal. Impakaammo ni Sangguniang Panlalawigan Member Hanson Chua nga ikarkarigatan ti Hunta Probinsial a maipababa pay ti presio ti kuryente ditoy Ilocos Norte. Segun kenkuana, kitkitaenda dagiti mabalin pay a pagkolektaran ti probinsia a mausar ken makatulong iti pannakaibaba ti mabayadan. Innayonna naiget ti koordinasion da Governor Cecilia Araneta Marcos ken ni Vice Governor Matthew Marcos Manotoc iti Department of Energy tapno masolusionan ti nadakamat a problema. Nupay kasta, kinuna ni Chua, maysan iti probinsia iti Ilocos Norte a nababa ti baybayadanna iti kuryente, ngem kalikagumanda pay a maipababa daytoy ken maipasubli ti single digit a presio daytoy. Goal, actually, isu kunak, maysa pay nga ad-adalintayo tattan, ta hopefully mapagbalintayo nga medyo napinpintas. Hoping to find ways no kasano nga detoy kuryentetayo, uray maysatayo nga babaanen, we are happy to announce that, no. Hopefully, we can make it lower pay. Kasi ditoy amin di ag-produce, hopefully, makasolusyontayo. I believe our governor and our vice governor have been working closely with the DOE, finding ways no kasano nga mapagbalintayo diay, Apo. It is the dream and has been the dream of many of the past sanggunians, I believe. Kabayatanna, imbatad ni Chua a daytoy ket saan a maikari ngem ad-adalenda a nasayaat dagiti posible a wagas tapno magun-od ti arapaap a maipababa ti presio ti kuryente ditoy probinsia. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Lokal.